Acabamos de chegar em Praga. Não, nós. We are in Prague. Czech Republic. De qual é que você porra lá, não? Dos? Would like to check a bus to the downtown. Where do we get the bus? Outside? Oh, here? And then oh, you pay here. The bus drives us directly to the